Maray na aldo po sa Indogabos. Anmi sa tapungon niyan ay dinudulot kan mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat dinudulot ni Pia Piñales. Misa pasasalamat dinudulot ni Mac Joven Pontillas. Para sa kalag ni Brian Angelo, idinudulot ni Bernadette Estadilla and family. Petition Mass idinudulot ni Asuncion Villaluz. Para sa kalag ni Catalina E. Divina, idinudulot ni Dina Buro and family. Misa Common idinudulot ni James Felanzuela. Para sa kalag ni na Vivian E. Escolastico Sr., idinudulot kan Cirilo family. Misa Common idinudulot kan Cirilo family. Para sa kalag ni Fidel E. Rogelia, idinudulot ni Fernando Bagasbas. Misa Common idinudulot ni Efren Pontanares and family. Misa pasasalamat idinudulot ni Mr. and Mrs. Jean Buena and family. Para sa kalag ni Josephine, idinudulot kan Sinfego family. Para sa kalag ni Napasita E. Ireneo, idinudulot ni Mr. and Mrs. Gregorio Almasan. Para sa kalag ni Rafael Sr. E. Nueli, idinudulot ni Mr. and Mrs. Gregorio Almasan. Misa pasasalamat idinudulot ni Jeffrey Nardo and family. Para sa Santo y Santas. Para sa dinudulot ni Lourdes Nardo and family. Misa pasasalamat idinudulot ni Rain Carlo Nardo. Misa pasasalamat asin petition mass idinudulot kan Pandes Pontillas Tolidanes family. Para sa kalag ni Fe, idinudulot ni Marian G. Penetrante and family. Misa pasasalamat idinudulot ni Mrs. Nena Tangilon and family. Para sa kalag ni Wilfredo, idinudulot ni Mrs. Nena Tangilon and family. Para sa kalag ni Paul Francia, idinudulot ni Fatima Hornales. Para sa kalag ni Fe, idinudulot ni Junjun Duran. Misa pasasalamat idinudulot ni Aurora Passion. Para sa kalag na Hilario E. Domingo, idinudulot ni Michelle Saison and family. Misa pasasalamat idinudulot ni Evangeline Sapinoso. Magtindog na pan gabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Kaugmahan na dahil makakaagaw, tuni ka uyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahil makakahalay, kung kami sa imo minabuli. Sa ngarang kanama kanak asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, sinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang niya sa tuyang sinisliberar ang kapista ni San Lucas, saro sa mga ebanhelista. Akonta sa tuyang makasalan, tangani magka ni kung kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagukumbisal ako sa Diyos na makakamhan, asin na sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri sa isip, tataramon, tagibo, asin sa kapabayaan, sala ko makuri, sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, pagkabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kagurang nantan Diyos. Kaya rakman lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawad kan sa ito makasaalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa laga at pamilyokan, sa mga taong bahay ang buo. Pinuong aming ka, pinurugyan kita, sinasambangin kita, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Huli ka, nakulang mo, kamurawayan. Agurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos Amang makakamhan. Agurang na Panginoon Hesu Kristo, agurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakpan, paheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakpan, pagkabuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos nakakurangnan, na nagpili kay San Lucas, na sa paghulit asin pagsurat, magpahayag ka misteryo ninsay mong pagkamuot sa mga dukha. Orasan ng mga nagbumuraway ngunyan sa imong ngaran, magdanay sa sarong puso, asin sarong kalag, asin sa kabos na nasyon, magkanigong makahiling, kansay mong kaligtasan. Huli kay Jesu Kristo nga gurang nanyamo sa imong aki, na kay bamang nabubuhay asin nakahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Tukaw tabi para sa mga babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo kay Timoteo. Hinguhaon mo, magdigdis ako sa madaling panahon. Namuot na si Demas sa gawi kan kinaban, kaya binayaan niya ako. Nagduman siya sa Tesalonica. Si Crescente nagduman sa Galacia, asin si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na sanaan kaiba ko. Kuahon mo si Marcos, dangan ipag-iba mo siya. Huli tamatatabangan niya ako sa trabaho ko. Sinugo ko si Tikiko sa Efeso. Pagdigdi mo, darahon mo ang sakong alikboy na nawalat ko kay Carpo duman sa Troas. Darahon mo man ang mga libro ko, urog ng gayo itong gibo sa anit. Dakulang karatan ang ginibos ako ni Alejandro. Napanday nin mga metal. Babalusan siya nin kagurangnan, susog sa iyang ginibo. Mag-ingat ka man sa iya, huli tatumang nanggad siya,
sa ipinagtutukdo ta. Mayo laman nin nagdamay sako sa enot kong pagdepensa. Binayaan ako kan gabos. Patawadon lugod sinda ni Diyos. Alagad dinamayan ako kan kagurangnan. Saka tinawan nin kusog sa pagbalangibog kan marhay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An sa imong mga katuod, ibinabareta ang kamurawayan nin sa imong kahadean kagurangnan. An sa imong mga katuod, ibinabareta ang kamurawayan nin sa imong kahadean, kagurangnan. Ang gabos mong linalang, magpapasalamat sa imo kagurangnan, asin mag-uumaw sa imo na sa imong mga banal. Ibabareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin iuusip ninda ang sa imong kapangyarihan. An sa imong mga katuod, ibinabareta ang kamurawayan nin sa imong kahadean, kagurangnan. Nganing ang lambang saro, makaaram kan sa imong mga gibo, asin kan kamurawayan kan kahadean. Ang kahadean mo mayo nin kapinunan, asin mayo nin katapusan. Magahade ka sagkod paman, ang kagurangnan maimbod sa gabos niyang tataramon, asin maugayon sa gabos niyang gibo. An sa imong mga katuod, ibinabareta ang kamurawayan nin sa imong kahadean, kagurangnan. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw, mahihirakon sa gabos niyang gibo. Harani siya sa gabos na minaapod sa iya, sa gabos na minaapod sa iya, nintudok sa puso. An sa imong mga katuod, ibinabareta ang kamurawayan nin sa imong kahadean, kagurangnan. Magtindog na pa ang gabos para sa pagrukyaw kan ebanghelyo. Kanagurangnan na pa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Pagkatapos kaini, nagpili pa ang kagurangnan ni 72 na lalaki. Inuwo niya sindang manduwa-duwa, ang mangenot sa iya sa mga banwa, mga lugar na dudumanan niya. Sinabihan niya sinda, dakol an anihon, alagad dikit an paraani, kaya makimaher kamo sa mga kagsadiri, kananihon na magsugo nin mga paraani sa sayang anihon. Lakaw kamo, sinusugo ko kamo, siring sa mga karnero, takaw nin mga lobo. Dahil kamo magdara nin pitaka, bag o sandalyas, dahil kamo magtaong galang sa kisayman sa dalan, paglaog nindo, sa arin man narong magsabi, una kamo, ang nagurangnan, mapa sa arong na ini. Kung nag-erok dyan,
mumuton sa katuninungan, magadanay siya sa iya ang katuninungan kung bako mabalik yan sa Indo. Diyan kamo mag-erok sa karong na yan, magakan asin mag-inom, kan anuman na itaw sa Indo, ulit ang trabahador, maninigong bayadan. Dahil kamo magparaburbalyo sa man lain-lain na karong paglangindo sa rinman na banwa na mag-ako sa Indo, kakanon Indo, anuman na itaw sa Indo. Bulungan Indo, ang mga naghelang sa banwaan, ayan. Sinsabihan Indo sa Inda, ranina sa Indo, ang kahadean nin mahal na Diyos. Aray na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, tukaw tabi para sa humili. Namumutang matugang, kunya na aldaw sa tuyang sinisilibrar ang kapista ni San Lucas. Saro siya sa mga evangelista. Siya nagsurat ka na the third gospel, kan banal na kasuratan. Ilinguntadig di sa itaas kan sa tuyang presbyteryo, kudyanin mga murals, nakapintan ang apat na evangelista. Sayo kayan, San Lucas, may kaibahan na inapon na winged ox. Yan, minarepresentar sa iya. Sa binasa niya, tungkol niyan baka sa enot na binasa, sinabi ni San Pablo kay Timoteo, kaya paiban ko si Lucas, paghiras kan tataramon ni Mana Diyos. Si San Pablo, sarap ba siya sa mga nagpasiring sa mandain-lain na lugar. Nagiras ang tataramon ni Mana Diyos. Asin sayang kaibahan ni si San Lucas. Grabe na, si San Lucas siya sarong doktor. Kaya baga siya ang patron saint ang mga doktor. Wala nga tadi sa tuyang nasyon dyan sa Manila, dyan sa hospital, St. Luke Hospital. Inasabi man na siya sarong esklabo, slave. Siya sarong slave ng sarong pamilya na kaito, slave o sabi yung katabang pinapaadal nin mediko pangani na kon maginang doktor yan nagubulong kan mga miyembros kan pamilya naghelang. Ini si San Lucas sarong esklabo, sarong doktor. Kaya masabutan ta an siya mga sinurat kadaklan kan mga sinurat niya sa third gospel itong pagtaunin kamawan sa mga dukha. Saro kayan itong parabol kan mayaman asin ni Lazarus. Sa ebanhelyong ini, inundinar itong mayaman, taday naghiras. Lazaro na yun dukha, yun nakasiring sa kahadian ni Mana Diyos. Saro pa itong a parable of the Good Samaritan. Itong sarong inaapi. Naapi. Sinan nagtabang saya sarong Samaritano. Kaya kadaklan na sinurat ni Lucas itong pag-uplift kan pagabuhay kan mga kasaraditan. Kung kaya saro pa sa matinawan niya, importansya iyon Mana Diyos na magpapinawad-tawad. Lalo na ito mga naghahaga ng kapatawaran sa mahal na Diyos. Nasabi man na si San Lucas, siya naging sarong martiryo. Although, sigun sa istorya, nahaloyan sa iyang buhay. Nabingani siya nagadankan edad ng 84. Alay siya naging man sarong martiryo, ulingan ita kay itong panahon,
Yan persigir ito mga Kristiyano. Yung yan matugang sa yung siniselebraraan siyang kapistahan. St. Luke sa mga apat na ebanhelista na nagsurat kan banal na kasuratan. Sinabi pa ni San Lucas na sa kuyang isinurat ng iba. Minang ipinasurat sa kuya kan banal na Espiritu. Kaya matugang siyang sinurat, yan na po na inspired by the Holy Spirit. Siya nag-instrumento ni Mala Diyos, tanganin na ikapabot sa tuya ang tataramon ni Makala Diyos. Matindog na sa pamibinin banuan, ni San Lucas, ang naimbod na katuod, kay iba-iba ni San Pablo, nagsurat ng Ebanghelyo na mayaman sa mga parabola. Mamibigita sa huli ka na mamumuto na paraligtas na pinahayag sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ang simbag kagurang nanin na nyoga, ang sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pukawan kan simbahan ang mga miyembros kaini sa pagkagutom asin pagkapaha sa tinapay nin buhay na daing kasagkoran, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay nagiyahan kan Espiritu Santo, ang mga yaon sa profesyon nin medisina, asin ang mga katabang ninda, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing padagos kitang maging aktibo sa pagkisumaro sa misyon kan simbahan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga biyadi, ang duyugan asin rangahon, kan sa indang mga familia asin katuod, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro sa kaugmahan kan pag-iriba sa langit, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa bagsik kan pamibi ni San Lucas, dinodolot niya mo sa imo ang samuyang mga pangangaipo. Warasan ang mga ini, huli sa mamumutong aki, asin para ligtas na nabubuhay asin nakahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Tukaw tabi. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagkot pa man. Kaugmaan ni sakuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buot. Inudusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, nabagdanay na maingkod sa imo. Ako haman bendisyonay, ang sakuyang panugasa sa imo. Tindog tabi. Magpamibi matugang, tanan sa ko asinan sa indong atang, pagkanikong ako ni Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot. Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, huli kaning mga langit noon na balaog, tugote kaming maglingkod sa imo, sa talingkas na buot. Nganing ang mga atang na samuyang dinodolot,
sa kapista ni San Lucas, magin para sa mo, kaumayan, asin kamarawayan. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Anagurangnan na pa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Agpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo asin dapat matano sin nakakaligtas. Danay, asiminsan sa in, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhano dahil kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapi na tughad mo sa mga apostoles, ang sa imong simbahan, nganing ini, maging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga. Sin magtao, nin mga langit nun nakatukdoan sa kabos na tao. Kaya, ngunyan, sinsagkod pa man, kay bakan bilog na hukbo nin mga angeles, danay kaming nag-iisip, sin nagsasaranong, nagrurukyaw, sin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, anokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada na minaligid, sa ngalan kang kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Tiklod tabi. Kagurangnan ka ng gadaan banal, burabod ning kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo, kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasyanin tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang madisipulos nang sabi, mag-ako ka mga bosin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pakapamhanggi, pagkwamanya ning kalis sing kiraray, pagpasalamat sa imo, tinosay ang madisipulos nang sabi, mag-ako ka mga bosin mag-inom kaini, niyang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, papabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, inan pagibuhon Indo, pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapangaretan niya mo. Ang karabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magkatwa. Kami nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabukay liwat, nagodolot sa imo, kagurang na kan tinapay nin buhay, singkalis ng kaligtasan, nagapasalamat at pinapagkan ni kung mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dago ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo, irumduma kagurang na sa imong simbahan, ang nakakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco,
ang sa mga obispo si Rolando sigang kabos na klero, si Rimagi rumduma sa imong pagkahera kan sa mga matugang, na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat sinang kabos na mga kadan, dano kasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Iraki kami kabos, namimiibi kami, aning kaiban ni Santa Maria, Birhen, ay nanin Diyos, San Jose, sang esposo, kan mabanal na apostoles, sining kabos na santos, nakaitupa, nakapagayagayan sa imo, magkani kumagin kaheras kan buhay na dahil kasagkoran, pag-umaw sin magpamuraway sa imo siringman huli, sa aking imong sa Yeso Kristo. Huli sa iya, sin sa kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan, pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog tabi. Natukdoan, nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos noon ang kaugalian na angas kita magsabi. Aman niya mo, yaon sa langit, pabanalonan ang ngaran mo, magdatungan kadian mo, mangyaran buot mo, sa dagaan ng siring sa langit. Ang samong, yangon yan, asin patawaron mo kami, kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Asinari kami padraha sa sugot, kundi gawa kami sa maraot. Magawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindari nakaligtas sa kasalan, sa kabos na kapurisawan, mandang kami naghalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yeso Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yeso Kristo, nga gurang nani ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinato ako sa Indo, ari paghilingaan sa mong makasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin napag kanigwan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nakahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kaurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinawan kamo nin katuninungan. kasalan kaginaan.
kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan. Dawak ni Kristo. Amen. Uyan na sa mga kamot, nabihip sa kaipohan, sa irarong ninmo, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapot, namit bidan, nasa potanan na matean. Ikapalan, kagurangnan, an makakahipno. Ikapalan, kagurangnan, an makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyahan, mautod sa imong kaotan, tawa ang gabos mawara, tawa ang gabos magbaya, panurog na mahalaga, ikamapasakuya. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang lukhang puso. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang lukhang puso. Minsan kuyang lukhang puso. Tindog tabi.
Mamibig kita, O Diyos na makakamhan, orasan na mimibi kami, na sa mong inako hali sa imong altar, magkabanal, asin magpakusog sa mo, pagtubod ka ni Ebanghelyo na hinulit ni San Lucas. O lagi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sponsor. Gurangnan na pasaindang kapingaluan na din kasagkoran, abang raw nin sa imong liwanag. Pag-arang, huli kan sa imong pagganitaw, gurang naligtasan kami. Huli kan sa imong pagkamundag, huli kan pagbunyag sa imo, huli kan tinios mo sa krus, huli kan sa imong pagkakadanasin paglubong, huli kan sa imong pagkabukay liwat, huli kan sa imong pagsakat sa kamarawayan nin Ama, huli kan walawag nin Espiritu Santo, huli kan sa imong pagbalik iraray pano nin kamarawayan. Ama niya mo, yaon sa langit. Itong ang kahadian mo, manyari ang buot mon siring sa langit. Ansa mong kanon sa araw daw, tao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mami, bigit mo kayo nama sa imong kamot tinodolot mi ang kalagnin sa muyang mga tugang bilon sa muyang pagsarig na sindang mabubukay liwat sa uring aldaw. Ibang kabos naman nagadan sa karas asin pagkamot kay Kristo. Nagapasalamat kami sa imo likang kabos na mga karahayan na itinamo sa imong surugon mantanabukay pasinta digdi sa babaw ning daga. Magurangnan kay raking akuhan sa mong pamibi nga pintuan nin parais mabuksan pa sa imong surugon. Kinakarangan niya man pagtubod asin paglaon sa imong pagkaherak. Sagod na kami makaayon sa kaadaan mo. Kay banin sa muyang matugang sa panahon na dahil kasagkoran. Wali Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gurangnan mapasaindan kapengaluan na dahil kasagkoran. Tindon. Ang nagurangnan na pasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod ka mo kan Diyos na makakamhan. Ama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw ka mo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.